Shalom. Salam selamat berngi si mehuli man banta kerina. E maka mari sibengketi pekan doanta berngi si peteluken bas berngi sendah. Mari sipesikap ukurta, gelah ibadahta tuhu-tuhu erdalan banci erdalan alu mehuli. Turang ras senina, sikataken bujur man Tuhan, si enggo mereken keleng atena man banta. Janah si e kerina teridah dingen tergejap arah kerehenta i bas pekan doanta sekali enda. Dibatalah tetap mereken kesehaten man banta, lako banci tetap setia ngikuti pekan doanta i bas tahun enda, gelah tuhu-tuhu kerina kita ipengasup Dibata ndalani kegeluhenta. I bas pekan doanta sekali enda, iajuk kita gelah tetap erpengarapen man Dibata. Tema berngi enda e me ertoto ras pengarapen, gelah reh sikapna pengangkanta kerna tema enda. Mari radu ras pindo gegeh man Dibata i bas pertotonta, seh maka iajarina kita kerina terkhusus serayan Tuhan si ngelai i bas berngi enda. Iterkon kami kam i bas toto, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kerajan Surga, Bapa si njaim kegeluhen kami si nepa langit ras doni. Ngataken bujur kami, o Tuhan, sebab tergejap man kami, o Bapa, lias ras keleng atendu si nemani kegeluhen kami. Maka enggo ka seh paksana i bas jam enda, o Tuhan, banci kami pulung rumah pertoton enda, lako ngumputi pekan doa si berngi si peteluken, o Tuhan. Meriah ukur kami, o Bapa, e maka Tuhan, KesahNdu si Badia si ngajari kami, KesahNdu si Badia, Tuhan, si pepanken kerina kata-kataNdu si bakal ialoken kami arah pendeta kami. Bage pe, Tuhan, pendeta kami si maba renungen i bas kebenaran firmanNdu, Tuhan, pasu-pasu ia, gelah arah ia pe tuhu kai si sehkenna, Tuhan, malem ate kami, meriah kami, Tuhan, nambah pemeteh kami, terlebih kiniteken kami man baNdu saja, Tuhan. Bage pe kerna liturgos, Tuhan, pasu-pasu gelah banci erdalan alu mehuli kerna pekan doa kami. Bage pe, Tuhan, kami kerina jemaat si ngikuti pekan doa enda, Tuhan, subuk i bas rumah pertoton enda, bage pe si i rumah si ngikuti alu YouTube, Tuhan, pasu-pasu, Tuhan. KesahNdu si Badia si ngajari kami, Tuhan. KesahNdu si Badia si palem pusuh kami, Tuhan. Gelah arah berngi enda, Tuhan, tuhu-tuhu dat pemeteh si mehuli man kami, Tuhan. Bujur, Bapa, bage pe kerna lingkungan kami enda, Tuhan. Pasu-pasu, Tuhan. Gelah arah kehadiran kami, terlebih kehadiran Tuhan, meriah ukurna, malem atena megi-megi firmanNdu, Tuhan. Bujur, Bapa, ibenai kami dage pekan doa si peteluken i bas berngi enda, Tuhan. Aloken toto kami, Bapa, sebab reh kami i bas gelar Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Mari dage sipuji Tuhanta, alu rende rikutken Kitab Ende-enda nomor 399, siendeken ayat 1 ras 2, sentabi alu mehamat kam perpulungen Pindoken Tedis. Mari sora puji Tuhan, endeken ende-enden meriah. O surga doni ersuraken. Mari sibenaken kebaktin pekan Dewata si wari peteluken i bas berngi enda. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa langit ras doni, i bas gelar Jesus Kristus, si enggo ertoto guna manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ngajari manusia guna ertoto i bas kegeluhenna. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Bengket kita ku bas invokasio. Kupindo man Dibata gelah italangina pusuh peratenndu, gelah terang pengangkandu. Alu bage banci ietehndu kai si banci iarapkenndu i bas Dibata si ndilo kam. Bage pe gelah ietehndu maka seh kal buena erta-erta si mulia si isikapken Dibata man anak-anakNa. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden 227 ayat 1 ras peteluken, ipandu song leader ras organista. Perpulungen banci kundul. Bangket kita ku bas pujin man Dibata, silakoken secara responsoria, menaken kami i jenda nari. Tuhan, Kam kap Dibata si tuhu-tuhu. Kupehaga Kam janah kupuji gelarNdu tetap i bas kegeluhenku. IsehkenNdu padanNdu man kami kerina, janah igejap kami tuhu-tuhu kekelengenNdu e. Terpujilah Kam, Tuhan, si tetap engkawali kami i bas erbage-bage situasi, sabap Kam kap ngenca penalamen kami. Sipuji ka Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden 462 ayat si pemena, siulihi dua kali. Perpulungen ras pengalemi dosa silakoken secara responsoria. Kerina kalak si nggeluh i bas persadan ras Kristus, lanai iteruskenna erbahan dosa. Tapi si terus erbahan dosa, langa idahna Kristus, ntah pe langa itandaina Ia. Dibata e tuhu perkuah dingen perkeleng. Tetap kita itemanina dingen iberekenna pengalemi dosa, gelah lit perubahen nggeluh i bas kita ngalaken kiniseran. Mari rende ka kita i bas Kitab Ende-enden 182, ayat 1 ras si peduaken, ipandu song leader ras organista. Ertoto kita. Dibata si Mada Kuasa, Dibata si Mada Gereja, bujur isehken kami man baNdu, o Tuhan. I bas berngi si peteluken kami ngikuti pekan doa enda, tek kami Kesah Si Badia si ngkuasai kami kerina, seh maka banci kami pulung ersembah man Tuhan. Genduari seh paksana kami ndengkehken kataNdu, o Kesah Si Badia, pegegehi kami, peteneng ukur kami, banci ndengkehken kataNdu alu mehuli, bage pe ngelakokenca i bas kegeluhen kami tep-tep wari. Pakeken serayanNdu enda, Tuhan, alu mehuli banci nehken kataNdu man kami kerina. Ngerana dage Kam, o Bapa, kami anak-anakNdu sikap ndengkehkenca. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Salom mejuah-juah, selamat berngi si mehuli man banta kerina. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sibuka pustakanta, Masmur 71 ayat 5 seh ayat 6. Masmur 71 ayat 5 seh ayat peenemken, si jadi ogen renungen i bas pekan doa berngi peteluken enda. Masmur 71 ayat 5 seh 6, iogeken kami man banta kerina, bagenda nina Kata Dibata. Kam kap pengarapenku, Man bandu kap aku ernalem kitik-kitikku nari. Mulai tubuhku ndube, ku Kam aku ertunande. Ikawalindu aku mulai kin i bas bertin nandengku nari. E maka lalap Kam kupuji. Terjeng jenda ogenta, Masmur 71 ayat 5 seh ayat 6, alu tema Kata Dibata, ertoto ras pengarapen. Ertoto ras pengarapen. Senina ras turang i bas gelar Tuhan. I bas kegeluhenta erkiniteken man Tuhan. Ketika kita menjalani kehidupan setiap hari, musuh utama dari iman kita adalah kelupaan. Kita harus melawan lupa. Melawan lupa. Engkai? Ya. Segelah tetap kita ngasup ngidah kuga belinna keleng ate Tuhan i bas kegeluhenta. Amin gia pe mungkin melala perbeben, meskipun banyak pergumulan yang kita hadapi dalam hidup setiap hari, ketika kita setiap hari tidak melupakan kebaikan Tuhan dalam hidup kita, kita melawan lupa itu, kita hanya mengingat dan mengenang perbuatan Allah yang ajaib dalam hidup kita. Meskipun banyak tantangan yang kita hadapi, iman kita akan tetap bertumbuh meskipun banyak penderitaan yang kita hadapi. Melala tantangan kegeluhen, melala tekanan kegeluhen, persoalan-persoalan mungkin i bas jabu, persoalan i bas pendahin tep-tep wari, di tengah-tengah keluarga besar kita, di tengah-tengah pelayanan kita. Ketika tetap mengingat kebaikan Tuhan dalam hidup kita, kita akan terus bertumbuh dalam iman kepada Tuhan. Karena itu jangan pernah melupakan kebaikan Tuhan. Penyakit kita kan, "Lupa aku." Gampang sekali mengatakan, "Ih, lupa kel aku," bicara kita lupaken Dibata kuga akapndu ya. Ya. Jikalau kita mengingat perjalanan kehidupan umat Israel, ketika mereka melupakan kebaikan Tuhan dalam perjalanan mereka menuju ke tanah Kanaan. Ya. Mereka berperang pasti menghadapi kekalahan. Ketika mereka melupakan Tuhan, tidak mengingat kebaikan Tuhan yang sudah menuntun mereka keluar dari Mesir menuju tanah Kanaan, dan hidup mereka sudah semakin baik, mereka melupakan Tuhan, mereka menghadapi penghukuman. Penghukuman di pembuangan Babel. Karena itu, jangan pernah melupakan kebaikan Tuhan. Inget, kiniulin Tuhan i bas kegeluhenta, me melala kal kiniulin Tuhan si gejapken i bas kegeluhenta. Banyak sekali kebaikan Tuhan dalam hidup kita hingga pada saat ini. Setiap hari, setiap saat, mengawali kehidupan kita setiap hari, kebaikan Tuhan pelin-pelin si gejapken. Dalani kegeluhen mentasi masa pandemi, kebaikan Tuhan yang kita rasakan. Oleh karena itu, jangan melupakan kebaikan Tuhan dalam hidup kita. Bagem Masmur 71, alu tema Kata Dibata ertoto ras pengarapen, Masmur 71 e ercakap kerna pertoton kalak si enggo metua. Ya, pertoton kalak si enggo metua. Bapa nande senina ras turang i bas gelar Tuhan. Kalak si enggo metua adi kami bas PA Saitun, ya, kiniseran me ayam-ayam kegeluhen. Deba lit ngatakensa, "Tiwen kue enggo mesui, enggo mesera erdalan. Pemegi kue pe kurang. Berngi e lanai tertunduhken aku," nina bage kira-kira. Bage situasi keadaan kegeluhenna, ya. "Berngi e enggo mesera tunduh," nina bage. Anak-anak pe sibuk kerina erdahin, bage nge ndia, ya. Iya, merasa kesepian misalnya di rumah, la lit temanna. Ya. Bagem situasi keadaan kalak si enggo metua. Tapi hal yang luar biasa yang disampaikan pemazmur dalam Mazmur 71, Kerna pertoton kalak si enggo metua, luar biasa ya. Kai ndai si enggo iogeken kita? Bagin si pemena, Mazmur 71 ayat 5, Tuhan kap pengharapen. Dia tahu, pemazmur tahu bahwa Tuhanlah sumber pengharapannya. Tuhan sebagai pusat harapan dan kepercayaannya. Kalau kita membaca secara keseluruhan Mazmur 71, kita bisa melihat bagaimana banyak sekali tantangan kehidupan, bukan hanya usia yang semakin bertambah, semakin tua, belum lagi musuh-musuh. Adi bas ayat 10 nina kai, "Sabap ibunuh imbangku atena aku, icakapkenna aku dingen erpekat ia." Ini luar biasa ya. Tantangan kehidupan yang dihadapi pemazmur. Tetapi dia tetap mengingat, kai nina i bas ayat 5, "Kam kap pengarapenku. Man bandu kap aku ernalem." Bapa nande senina ras turang, berbicara tentang pengharapan adalah sesuatu yang hendak kita raih, segala sesuatu yang hendak kita capai. Terlebih pengharapan di dalam Tuhan, tentu kita akan meraihnya dalam pertolongan Tuhan. Tentu kita doakan, ertoto kita man Dibata. Kita punya pengharapan secara runggun ini, gedung KKR kita dan rumah pastori bisa selesai dalam tahun ini. Pengharapan kita sangat besar sekali ya. Sangat besar sekali. Karena itu jangan lupa doakan. Jangan lupa dukung. Segelah kai si iarapken kita kan tidak hanya doa. Pemazmur di sini tidak hanya berdoa sehingga dia mengatakan, "Kam kap pengarapenku, man bandu kap aku ernalem, kitik-kitikku nari." Jelas ya, sejak dari kecil dia sungguh-sungguh percaya kepada kuasa Tuhan, mengandalkan Tuhan, menjalani kehidupannya sesuai dengan kehendak Tuhan. Adi kitik-kitikku nari berarti orang tuanya juga mengajarkan iman percaya kepada anak-anaknya sehingga menjadi orang yang beriman kepada Tuhan. Adi siperdiateken kegeluhenta, kalak si erkiniteken man Tuhan, dikune ngalaken erbage perbeben kegeluhen. Dia tidak akan menyelesaikan persoalannya dengan jalan pintas, karena dia tetap melihat harapan ada di dalam Tuhan. Terang pengharapan itu ada di dalam Tuhan. Bagi lit turi-turin kerna dua katak. Pernah begindu kerna dua katak enda? Kai nina i bas turi-turinna ndai? Lit dua katak. Janah katak enda masing-masing dimasukkan dalam baskom. Itamaken ku bas baskom. Baskom e itutup. Sada tutup rapat. Sada tutup, tapi ibahan je lubangna kitik. Ya, kitik asa ia la banci ndarat, bagelah kira-kira. Adi kitik pe siat ia ndarat, me banci ia ndarat. La ia siat ndarat. Ya, sada tutup rapat, sada tutup tapi lit lubangna. Bapa nande senina ras turang i bas gelar Tuhan. Kenca piga-piga wari, italangi me. Kai kap ndu si jadi? Katak si i bas baskom si tertutup ndai mate. Karena tidak ada mendapat cahaya, tidak mendapat oksigen, tidak mendapat apa yang mendukung dia untuk hidup. Tetapi yang satu lagi, ketika dia melihat cahaya terang, ya, oksigen juga dia dapatkan, sehingga akhirnya dia tetap hidup. Setelah dibuka, dia tetap hidup. Karena dia bisa melihat ada cahaya terang, dia bisa mendapatkan oksigen, meskipun kecil sekali. Bagem situhuna kegeluhenta erkiniteken man Tuhan. Iya. Mungkin banyak sekali tekanan, pergumulan hidup, tantangan yang kita hadapi dalam beriman percaya kepada Tuhan. Tetapi ketika kita terus mengandalkan Tuhan, erpengarapen man Dibata, i bas ndalani kegeluhenta, subuk mungkin i bas jabu erbage tantangan persoalen si gejapken kita i bas jabu, i bas usaha pendahinta ya. Berat sekali pergumulan kita melintasi pandemi COVID-19. Ya, karena anak-anak Banyak sekali tantangan, jatuh bangun dalam kehidupan. Dalam hal pelayanan, ada banyak tantangan. Ketika kita tetap mengandalkan Tuhan, punya pengharapan di dalam Tuhan, pengharapan itu membawa kita tetap kuat menjalaninya dengan pertolongan Tuhan. Bage ka pe man kalak si enggo metua. Erkiteken kitik-kitikna nari enggo ernalem man Tuhan. Dari sejak kecil sudah mengandalkan Tuhan, ernalem ia kempak Tuhan. Ngalaken erbage persoalan perbeben i bas kegeluhen pe, megegeh ia. Tetap ia ernalem man Tuhan. Janah igejapkenna, kuga kegeluhenna e banci jadi pasu-pasu man anak-anakna, man kempu-kempuna. Apa yang dia lakukan? Orang yang tua, sudah tua, punya banyak waktu untuk apa? Berdoa. E maka luar biasa orang tuata Saitun kerina. Totokenna gereja enda pe totokenna kerina. Kutotoken pandita, kutotoken pertua diaken, luar biasa kap kami orang tua kami Saitun. Kutotoken perpulungen, kutotoken anak-anakku, kutotoken kempuku, kutotoken enteku. Satu-satu dia sebutkan. Me hebat. E maka luar biasa, gejapkenlah. Amin pe mungkin la sieteh. Kepeken ada orang-orang yang mendoakan kita. Notoken gerejanta, pelayanan gerejanta, pembangunan gerejanta, totokenna kerina. Bagem, amin gia secara kesehatan kurang, tapi ternyata Tuhan anugerahkan pelayanan yang lebih besar lagi bagi orang-orang tua kita, kalak si enggo metua ndai bagi kai si ikataken pemazmur i jenda. Ya. Bapa nande senina ras turang i bas gelar Tuhan. Bagem i bas kita erkiniteken man Tuhan, hidup beriman kepada Tuhan yang menjadi pusat harapan dan kepercayaan kita. Kita akan mendapatkan pengharapan yang pasti di dalam Tuhan. Tuhan bukanlah orang-orang yang mem-PHP, pemberi harapan palsu, tidak. Enggak palsu Tuhan berikan pengharapan, enggak. Tetapi Tuhan pemberi harapan pasti. Ya, manusia mungkin sering mem-PHP, ya. Weh. Ya. Sampati kami sekali, weh. Siakap payo tuhu kepeken lang bage kira-kira. Tapi Tuhan, Tuhan itu pemberi harapan pasti. Pasti Tuhan tolong. Nyata kan? Luar biasa kan? Sigejapken kuga penampat Dibata i bas kegeluhenta. Mari kita mengingat bagaimana kebaikan Tuhan, mengenang kembali, mengingat kembali dari masa kecil kita mungkin. Siapakah kita ini sebenarnya? Adi aku marenda SD kin aku kutah, erdalan si sitikna kal 2 kilometer, erdalan nahe. Kutah-kutah kal e, me labo lit kai pe. Adi udan kenca enggo sepatu e pe tangtangi tamaken ku plastik. Bage ban, gelah banci seh sekolah la kal hitap, nggak ada apa-apanya kita. Nggak ada apa-apanya. Iya, enggo ka sekolah, enggo ka kuliah. Kuta nari. Deba lit ka lompat erjorena me bage. Seh enggo ingan perlajangan erjorena me luar biasa bage pemere Dibata. Luar biasa sekali pertolongan Tuhan, penampat Dibata i bas kegeluhenta tep-tep wari. Adi siinget kuga kita nai berkat kuta nari, kai si baba? Si cikep kiniteken iman percaya, si cikep kai pengharapan, yakin bahwa ketika aku erlajang, Dibata nampati, banci kudalani kegeluhen alu mehuli. Genduari, minggu luar biasa kal penampat Dibata si gejapken. Tapi bagem kita manusia kurang siakap Dibata. Ya, kurang siakap. Sinen lalap kiniseranta, kita hanya fokus kacamata kita ini kepada penderitaan. Oh, Tuhan, melala kal perbebenku. Padahal melawan lupa, ingatlah kebaikan Tuhan. Gerejanta pe seh kal bayakna. Me bage. Luar biasa pemere Dibata, jangan takut. Ya. Jangan takut sangko bagenda gerejanta enda imbangun ka kita. Luar biasa ya. Adi si perdiateken proposal lah, ih, 6 M sebenarnya nggak ke mana. Eme ngeri, ih, Tuhan, ngasup nge kami enda, Tuhan. Ngasup nge kami pagi. Sepertinya bermimpi. Bermimpi di dalam Tuhan, doakan, kerjakan, Tuhan cukupkan. Ya, bangun rumah pastori ras gedung KKR, 2 M lebih, ih, ngasup nge kita, marenda bancilah. Seklasis enda lanai. Erkiteken si deban nari ka. Maka kita kerina si berjuang bersama, ya. Berjuang bersama-sama, ya. Mewujudkan apa yang menjadi pengharapan kita di dalam Tuhan. Jangan lupakan kebaikan Tuhan. Tuhan itu pemberi harapan yang pasti. Keselamatan di dalam Tuhan, di dalam diri Yesus, Tuhan anugerahkan bagi setiap orang yang percaya kepada-Nya. Bagi tiap-tiap orang yang mau menerima Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamatnya, pengharapan yang pasti di dalam Tuhan, yaitu keselamatan, itu Tuhan anugerahkan. Pengharapan yang pasti di dalam Tuhan, Tuhan memberi kemenangan, Tuhan mencukupkan, Tuhan menolong, menguatkan kita, itu Tuhan nyatakan sungguh-sungguh dalam hidup kita setiap hari. Jadi jangan, adi Dibatanta pe, mekap Dibata yang menjadi pemberi harapan pasti, kita pe bage. Ya, jangan menjadi orang-orang pemberi harapan palsu, ya. Ya, tapi ya, pemberi harapan yang pasti, ikut muat bagin. I bas ndalanken dahin-dahin pelayanan si iampeken Tuhan. Tengah gerejanta, pengharapan kita, pelayanan di gereja kita ini semakin baik. Mari kita kerjakan dengan sungguh-sungguh. Pembangunan gedung KKR dan rumah pendeta, mari kita kerjakan dengan sungguh-sungguh. Bukan hanya panitia yang bekerja, tidak. Kita semua, jemaat yang dikasihi oleh Tuhan, pandita, pertua diaken, panitia pembangunan, bage pe ngawan ni perpulungen, mari bersama-sama. Maka si apai lenga janji imanna ban, ya? Ula lupa. Gelahna enggo ka banci sibenaken guna pembangunan gedung KKR ras rumah pendeta i tengah gerejanta enda. Doakan. Karena tema kita doa dan pengharapan, isahken kami, isingetken kami ka ngulihi. Bagaimana kita berdoa sungguh-sungguh berharap kepada Tuhan. Mungkin juga kita punya pengharapan yang lain akan masa depan anak-anak kita, masa depannya, persekolahenna, teman geluhna, pendahinna, doakan. Doakan sungguh-sungguh kepada Tuhan, ya. Yang kedua, apa yang disampaikan pemazmur, "Tuhan kap si ngkawali aku." Mazmur 71 ayat 6. Pemazmur selalu menjadikan Tuhan sebagai perlindungan. Dia tidak menjadikan harta kekayaan sebagai pelindung utama dalam hidupnya, tidak. Pemazmur Daud adalah orang yang kaya. Tetapi apa yang dia lakukan? Dalam Mazmur 71 ayat 1 dia katakan, "Man bandu aku cicio, o Tuhan." Pelindungnya bukan harta kekayaan, bukan kekuasaan, bukan jabatan yang nomor satu, bukan kemuliaan oleh karena dia seorang raja yang dimuliakan, tetapi Tuhan. Ya, Tuhan yang menjadi pelindungnya. Oleh karena itu, apa yang disampaikan pemazmur, "Mulai tubuhku ndube, ku Kam aku ertunahan nde." Ya, dia menyandarkan hidupnya hanya kepada Tuhan saja. "Ikawalindu aku, mulai kin i bas bertin nandengku nari." Dari sejak kecil dalam rahim ibunya dia merasakan bahwa Tuhan menjadi pelindungnya. Maka lalap Kam kupuji. Jelas, dia memuji Tuhan oleh karena kebaikan Tuhan. Ya, bukan pemazmur yang hendak dipuji, tidak. Bukan pemazmur yang gila pujian, tidak. Dia tahu bahwa Allah lah yang harus terpuji melalui kehidupannya. Bage ka pe i bas kegeluhenta, Dibata nge si terpuji i bas kerina dampar geluhta. Bapa nande senina ras turang i bas gelar Tuhan. Selanjutna i bas bahan invokasio ndai kai si ikataken? I bas Epesus 1 ayat 18 nina, "Kupindo man Dibata, gelah italangina pusuh peratenndu, gelah terang pengangkanndu. Alu bage banci ietehndu kai si banci iarapkenndu i bas Dibata si ndilo kam. Bage pe gelah ietehndu maka seh kal buena erta-erta si mulia si isikapken Dibata man anak-anakNa." Jelas kal i jenda. Man kalak si tutus ertoto, man kalak si tutus erpengarapen man Dibata, man kalak si ertoto labo guna dirina saja ngenca, tapi mendoakan orang lain. Ya, jangan egois berdoa, jangan hanya mendoakan diri pribadi. Mulailah berdoa bagi orang lain, bagi bangsa kita, bagi negara kita, bagi gereja Tuhan, saudara-saudari kita. Itu yang disampaikan Paulus kepada jemaat yang ada di Epesus, dan janji Tuhan, seh kal buena erta-erta si mulia si isikapken Dibata man anak-anakna, pasu-pasuna kegeluhenta. Kalak si tutus ertoto, erpengarapen man Dibata, ertoto labo guna dirina saja, tapi man guna si nterem. Yeremia 17 ayat 7 mengatakan, "Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, yang menaruh harapannya pada Tuhan." Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, yang menaruh harapannya pada Tuhan. E maka senina ras turang i bas gelar Tuhan, ya, marilah dalam kehidupan kita setiap hari, dalam pekan doa hari yang ketiga ini, apa yang kita lakukan? Yang pertama, marilah tetap setia berdoa. Ertotolah, ya. Berdoa. Doakan apa yang menjadi pengharapan kita dan kerjakanlah dalam pertolongan Tuhan, dan Tuhan juga bekerja untuk kita. Si peduaken, kai si banci silakoken, tetap setia berpengharapan di dalam Tuhan. Apa pun masalah yang kita hadapi, kai si jadi pengarapenta, kai si jadi sura-suranta, ya, sehken man Dibata arah pertoton, imani dengan sungguh-sungguh di dalam Tuhan. Kita percaya Tuhan yang memberikan yang terbaik. Ya, yang terbaik bagi kita. Yang ketiga, tetaplah setia erbahan si mehuli i bas kegeluhenta. Mari, ertoto kita. Senina ras turang, saya mengajak kita masing-masing berdoa secara pribadi-pribadi pada saat ini. Dikune lit pengarapenta man Tuhan, mari secara pribadi sipuji Tuhan, sisehken bujur man Tuhan. Sisehken man baNa kai si jadi pengarapenta. Mari secara pribadi-pribadi, di dalam hati kita masing-masing, berdoalah kepada Tuhan. Sampaikan apa yang menjadi kerinduan kita. Sampaikan apa yang menjadi pengharapan kita. Mari kita berdoa secara pribadi dalam hati kita masing-masing. Mari kita berdoa. O Dibata, Bapa kami si ni Surga, enggo idengkehken Kam, Tuhan, kai si jadi pingko-pingko kerina kami ngawan ni perpulungen, Tuhan. Isehken kami bujur, Tuhan, erkiteken belinna keleng ateNdu si gejapken kami. Kerna kai si jadi pengarapen kegeluhen kami, segelah kami tetap setia ernalem man Tuhan, pepaguhilah kiniteken kami, Tuhan. Amin pe mungkin melala perbeben si nigejapken kami. Tapi tek kami la kurang kiniulin Tuhan si gejapken kami i bas geluh kami tep-tep wari. Bujur Bapa. Terpujilah Kam, Tuhan. Kai si jadi sura-sura pengarapen kami mungkin nandangi jabu-jabu ngawan ni perpulungen Tuhan. Dikune kin lit sangana perbeben si gejapken kami i bas jabu kami, sampati kami, Tuhan. Tetap ernalem man Tuhan, gelah jabu kami lit i bas dame sejahtera. Kerna kin pengarapen kami selaku orang tua kerna masa depan anak-anak kami, sekolah anak-anak kami, Tuhan, sampatilah. Segelahna i bas kuasaNdu e banci tersehi, Bapa. Si mehulina si sentudu ras sura-sura Tuhan saja. Kerna pengarapen i bas pelayanan gereja, Tuhan, e pe erpengendes kami man baNdu, Tuhan. Sampati Tuhan, pelayanen kami, dahin-dahin pelayanen i gereja Tuhan, erdalan alu mehuli. Bujur Bapa, pengasup kami tetap setia ernalem man Tuhan, tetap setia erpengarapen man bandu saja Bapa. Sabap i bas Kam kap ngenca Tuhan lit kemenangen. Pengasup kami ngelakoken katandu Tuhan. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen ni Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Marilah radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak si tek i bas kerina ingan i doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i doni si nguda-nguda nari, si sokel ia man tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakun ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. Kekelengen ni Tuhan, marilah kita ersikap guna nehken persembahenta man Tuhan, si jadi pengataken bujurta man baNa. Kata Dibata kerna persembahen, "Bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata, sehkenlah kai si enggo ipadankenndu man si Meganjangna." Masmur 50 ayat 14. Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 445 bagin si pemena seh peduaken. Ayat si pertama, si pepulung me persembahenta. Tanda meriah ukur, man pasu-pasuna, si simpar berena man Bengket kita ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat man bandu si ertugas iendesken kami mabaisa. Mari kita bersatu di dalam doa. Bapa yang baik, yang kami kenal melalui Anak-Mu Yesus Kristus, yang telah menciptakan kami dan memberikan kami napas kehidupan buat kami. Kami bersyukur mempunyai Allah kami yang luar biasa, yang sungguh baik, teramat baik bagi kami. Dan hari ini kami bersyukur ya Bapa, kami boleh melakukan pekan doa di hari yang kedua, ketiga ini Tuhan, di dalam gereja. Tuhan memberikan waktu dan kesempatan buat kami. Sepanjang hari kami boleh beraktivitas, tetapi waktu untuk memuji Tuhan, Tuhan berikan buat kami di gereja ini. Kami telah mendengarkan firman Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami mengucap syukur Tuhan Yesus. Firman-Mu ini boleh kami lakukan di dalam kehidupan kami sehari-hari. Ajarin kami Tuhan, supaya kami jadi pelaku firman-Mu. Dan kami juga boleh Tuhan selalu dekat kepada-Mu Bapa. Terima kasih Bapa yang baik. Kami juga boleh memberikan persembahan yang luar biasa kepada-Mu. Ajarin kami Tuhan untuk memberikan yang terbaik Tuhan. Ajarin kami selalu Tuhan, supaya kami boleh Tuhan memberikan yang terbaik buat Tuhan untuk kemuliaan nama-Mu. Karena ini semuanya punya Tuhan. Terima kasih Tuhan, rezeki yang Tuhan berikan buat kami. Tuhan Yesus, persembahan ini Engkau berkatin Bapa, supaya harum di hadapan-Mu. Dan Tuhan juga memberkatin orang-orang yang Tuhan yang ikut ambil bagian di dalam persembahan ini. Tuhan, terima kasih Bapa. Kami juga berdoa untuk perpulungen kami Tuhan, supaya kami tetap tutus ertoto man bandu ya Bapa. Kami Tuhan, supaya kami selalu berdoa dan berpengharapan kepada-Mu ya Bapa. Karena Engkaulah Allah kami yang baik, yang selalu mendengarkan doa kami, keluh kesah kami di dalam kehidupan kami. Terima kasih Bapa di surga. Kami percaya Tuhan menopang kehidupan kami. Tolong Tuhan supaya kami tetap selalu Tuhan berdoa kepada-Mu dan terus melekat kepada-Mu Bapa. Terima kasih Bapa. Kami tidak lupa juga berdoa untuk daerah pengabaran Injil Klasis Jakarta Kalimantan. Bapa, berdoa kami buat Sintang, Sekandau, Gabang, Sei Asam, Sikawang, Pelantaran, Pundu, Peranggelan, Sampit, Pangkalan Bun, Penajam Paser Utara, Nusa Indah, Bati-Bati, Batu Licin, Sangatta, Kota Bontang, Tenggarong, Jonggol, Cianjur, ras Cikopo. Tuhan, yang kami sebutkan ini, kami memohon Tuhan di dalam pengabaran Injil di daerah ini, Bapa, Klasis Jakarta, Kalimantan. Tuhan memberkatin Tuhan tempat ini ya Bapa di surga. Tuhan yang menopangnya, sehingga mereka boleh Tuhan mengabarkan Injil ini Tuhan dengan kekuatan yang Tuhan berikan. Roh Kudus yang memimpin Bapa, sehingga daerah ini boleh mengenal Engkau Tuhan. Berkatin orang-orangnya Bapa di surga di dalam pengabaran Injil ini yang akan memberitakan firman-Mu Tuhan di dalam Klasis Jakarta Kalimantan. Terima kasih Bapa di surga, kami serahkan Tuhan di daerah pengabaran Injil ini, Klasis Jakarta Kalimantan ini dalam tangan kasih-Mu Tuhan, supaya mereka lebih mengenal Engkau Tuhan, Engkau memberkatin mereka. Terima kasih Bapa, dengan kerendahan hati kami datang melalui Putra-Mu, Yesus Kristus Juru Selamat kami. Bapa kami si ringan i bas kursi Kinirajan Surga, Iumputi kami pertoton syafaat kami enda man bandu Bapa. I ja ndai Tuhan enggo banci ikuti kami pekan doa kami bas wari peteluken enda. Bage ka pe ilanjutken kami wari si pepagi Tuhan, e maka wari si peempatken kami ngikuti pekan doa Bapa, e maka si banci si menjadi jabu kundulen Tuhan i gereja kami sebagai tuan rumah, e maka sektor Bojong Menteng Sada. Tuhan si nampati kerina persiapen Tuhan, terlebih Tuhan si maba renungen, liturgos, organis, bage pe song leader ras pertua diaken kerina si muat bagin multimedia pe Tuhan, gelah i wari pepagi pe kerina ka pe banci erdalan alu mehuli bas pekan doa kami Tuhan. Cuaca si mehuli pe banci berekenNdu man kami kerina Tuhan. Ras pagi pe kerina ngawan ni perpulungenndu banci kami ras-ras pulung i gereja guna ngikuti pekan doa kami si wari si peempatken. Kerina persikapen pe Tuhan, sampatindu kerina gelah banci persikapen pe kerina baik si bertugas pepagi, kerina dalankenna tugasna alu mehuli janah gelar Tuhan tetap terpuji. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna Tuhan kesehatan kami kerina ngawan ni perpulungenndu khususna kerina kami runggun si telu sada gelah kami kerina lit bas keadaan mejuah-juah Tuhan. Bage pe si sakit Tuhan i bas paksa enda pe tek kami Kam si nampatisa, terlebih ertoto kami Tuhan kerna iting Kesia. Tuhan, i bas sakit penakit i bas daging kulana mekuah atendu, angkatkenndu kerina sakit penakit i bas daging kulana, pasu-pasu Kam Tuhan, tan dokter, paramedis si ngobatisa kerinana, keluarga si ngadep-ngadep orang tua kami pe Kam si mereken kesabaran man bana kerinana. Bage pe ertoto kami Tuhan kerna persiapen tindakan medis operasi man senina turang kami, Bapak Iyal Sinuraya. Kam si nampatisa Tuhan wari si tepat bagi dalankenna kerina tindakan medis enda. Bereken Kam kesabaran, kengasupen man Bapak Iyal Tuhan, gelah ia pe banci tetap ngataken bujur man bandu Tuhan, idalanina kerina enda lah pekuah atendu, malem kerina penakit si lit das bagi daging kulana. Bage pe Tuhan kerina persiapen medis pe banci campur tanganndu kerina Tuhan gelah erdalan alu mehuli. Bage pe Tuhan i bas pemulihen pe tetap kami ertoto man orang tua kami nande Eko Sembiring, anak kami Aditya Ginting ras Esra Depari. Bage pe senina turang kami si la tersinget gelarna, adi lit i bas sakit penakit i bas paksa enda mindo kami man bandu Tuhan. Kam si nampatisa Tuhan, angkatken Kam kerina sakit penakit i bas daging kulana. Keluarga si ngadep-ngadep pe bereken Kam kesabaran kerinana Tuhan. Pasu-pasu Kam kerina kai si nilakokenna gelah banci kerina Tuhan enda nambah kesehatan man kerina keluarga kami enda. Bage pe kerina pendahin kami Tuhan, kerina kami Tuhan, pasu-pasu Kam kerina kami bas pendahin kami, baik kami sebagai pedagang, sebagai karyawan, sebagai pengusaha kerina, pasu-pasu Kam kerina Tuhan, pendahin kami kerina, baik ka pe Tuhan anak kami si sekolah denga, bage pe si kuliah ya Tuhan, Kam si nampatisa kerinana Bapa, gelahna banci kerina erdalan alu mehuli. Anak-anak kami si permata i bas pendahinna pe serahken kami ku bas tan Tuhan. Bage pe Tuhan si muatken sekolahna si perguruan tinggi pe Tuhan anak kami, Kam si nampatisa gelahna banci sesura-surana fakultas atau ke jurusan pe si cubatna pe banci kerina idatkenna alu mehuli. Bage pe Tuhan ertoto kami man anak kami si gundari paksana untuk calon polisi pe Tuhan, anak kami Kia Limbeng, bage pe Ari Purba, Adriel Barus, bage pe Pindo Sembiring, Tuhan, serahken kami ku tan Tuhan. Gelahna tahap-tahap demi tahap pe banci laluina seh pe pagi terima menjadi polisi, Tuhan. Enda kerina campur tanganNdu, bereken Kam kengasupen man kerina anak-anak kami enda ras keluarga si ngadep-ngadepsa, Tuhan, gelah alu bage seh sura-sura kami, seh sura-sura Tuhan. Bage pe Tuhan, enda me pertoton kami kerina Tuhan, alemindu kami i bas salah lepak kami, gelah kami pe metunggun ngalo pasu-pasu si reh i bas Kam nari. Dage aloken Kam pertoton kami enda i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami ngataken bujur man baNdu. Amin. Perpulungen ni Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Senina ras turang kekelengen ni Dibata, selaku kalak si erkiniteken arus min kita muat bagin i bas ertoto. E maka turikenlah kerina isi pusuhta man Dibata, arah pertotonta tep-tep warina. Aku erpadan tetap setia nehken toto man Dibata, sebab enggo kugejap ngaturkenca. Adi tek kam, ialokenndu kap i bas Dibata nari kai saja si ipindondu man baNa arah pertotonndu. Mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 181, bagin si pemena ras peempatken. Mari radu ras kita melasken pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah setia ertoto kempak Dibata, gelah kam ngasup ndalankenca, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Ya, enggo banci kam kundul. Ku tengah. Ya, ibadah pekan doata enggo dana mehuli, maka sikataken bujur man Tuhan, sope sitadingken rumah pertotonta enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Terpuji dingen ermulia Kam Tuhan i bas ibadah kami. i bas pekan doa si berngi si peteluken, o Tuhan. Tek kami Bapa, KesahNdu si Badia si erdahin man kami sekalak-sekalak, Tuhan. Enggo ka ibegiken kami Bapa, enggo ialoken kami Tuhan, kerna kataNdu i bas pendeta kami, Pendeta Kesmori. E maka Tuhan, petetep ukur kami Bapa, i bas kami ertoto bage pe nimai bereken pemeteh man kami, o Bapa, gelah kami pe tetap sikap i bas kami ertoto nandangi Kam. Bujur Tuhan, pasu-pasu kesehatan pendeta kami, bage pe pelayanan Tuhan, gelah rah ia pe Bapa, nterem jelma banci iselamatken. Bage pe kerna pertua kami, Bapa Brian, si enggo ilakoken liturgi alu mehuli, Tuhan, pasu-pasu kesehatenna, bage pe pendahinna, bage pe Tuhan kerna Nora, bage pe anak-anak enda pe tetap pasu-pasundu kesehatenna. Gelah arah jabu enda pe Tuhan teridah terang ras sinalsal. Mekuah min atendu Tuhan, jamah keluarga enda Bapa. Bujur Tuhan, bage pe man kami kerina si ertugas bas berngi enda Tuhan. Berekenndu damai sejahtera man kami, gelah kami pe malem ate kami. Man kami kerina ngawani perpulungen, enggo aloken kami kataNdu Tuhan, pasu-pasu Bapa, gelah tuhu-tuhu kataNdu banci nggeluh bas kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, sope tergen kami rumah pertoton enda Tuhan, enggo ka isikapken snack i bas pintun Tuhan, enda pe pasu-pasundu Bapa, gelah arah snack enda pe Tuhan, dat gegeh si mbaru kami, tambah kesehatan man daging kula kami. Bage pe, o Tuhan, ertoto kami kerna ibadah doa pekan doa si peempatken, si ilakoken pagi, o Tuhan. Enda pe mindo kami Bapa, gelah pasu-pasundu kami kerina ngawani perpulungen, gelah kami pe ikut muat bagin. Bujur Tuhan, alemindu salah dosa kami Bapa, sebab reh kami bas gelar Yesus Kristus. Amin.